Good evening, brothers and sisters in the Lord. Welcome once again kada ito'y lifeline topic review tayo. Praise the Lord, iti biyag iti mungkal maysa, kaya't madaydayo kung mga rod ni Apo Yesu Kristo, iti nagbabaitan tayo, itata akas in tayo pagdidiskasan, digiti sa una, kaya't amok nga excited din ti tumunggal maysa, kakapsat, sakbay tayo nga rod nga mangrugi, ay bak nga rod iti may sakabsat tayo ni Brother Christian nga iso ti mangidaulo kada tayo iti pananglukat akararag. Brother Christian? Okay. Naimbang rabi ite manen kakabsat. Dumog tayo nga rod kas panangrugi tayo dating topic review tayo kat akararag tayo. O Diyos nga nakaimbag saan kang agbalbaliw sika iti kalman ita ken ti agnanayon nga napudno kada kami kay awan iti pagkurangan na kada kami. Ita nga rod Apo at kami nga si Papa Kumbaba ken pagpanuray iti panagtignay mo babaen iti Espiritu Santo iti biyag tumunggal may sa kada kami nang nangro na kada kami nga aramaten ita ken kastamet digiti kakabsat mi nga willing nga mga maamuken ka can learn pay babaen iti daytoy nga aramitin mi ket Apo ken kinasirib kada kami ken kastamet ti puso nga naayat nga agsagra mga receive kada kiti sa Apo bagim amin iti kangatuan nga pamadayaw gloria ken panagyaman komitmikan ka ti entire ti sububuo nga review mi aging gana nga malpas dati kay ang kami nga dawaten manipud tinagan niya po ng Yesu Kristo. Amen. Praise the Lord, brother. Iti kararag nga napnuan iti puso. Tatangarod kakabsat in tayong pagtutungtungan iti topic tayo iti Merkules ka DJ Lifeline tayo napuuluan detoy iti consult and listen to Christ. Mabirukan tayo dito yung teksto sa San Mateo Kapitulo 17, versikulo 5. Ketkor nga basaan kakabsat, kunana sa jayag sa sopay laing ni Pedro, idi adda naranyag nga ulep, anag nang dinong kadapada, ada timek anag kapu, iti ulep, anag ko na, dahito iti anak ko, adong dungwek, kat pakaragsakak unay, dungeg kayo ken ko na. Sige, dati iti teksto tayo kakabsat, ken magagaran deti pusok nga mangyam amo kada kayo digiti panelist tayo itata nga rabii to umuna deti nagkararag iti tay kabsat tayo ni Brother Christian so naket ambo tayo tagaban na and I praise the Lord for his life
kasi ginagamit niya ang kanyang buhay for God's glory. Let us welcome Brad Christian. Okay, once again kakabsat, kat kuman nga alam dating nga gundaway, tapnon invite digiti contacts kumet nga willing maamukan ni Christ manipod jay paway the giti Siagan family brothers and kastamat kin ni Brad Roland Iniba kan kastamat digiti members iti pamilya jay banna. So let's enjoy this time together, brothers and sisters. God bless. Praise the Lord. Sige, iti sumaruno nga panelist tayo. May summit nga manang isungarod ni ate tayo, Jessica Solero. Ate Jessica? Sister, nakamute kanta. Sige, subyanan tayo ito ni Sis Jessica. Tangarod, yamamu ti maudi nga panelista itata nga rabii. So nakit ni Brother Lawrence Tomas. Brad Lawrence? Hello kakabsat, naimbag nga rabi iyo. So, kahit kuman invited amin, iti kakadwa iti Bible study and iti familia iti pitig. So, kakabsat, and gayem then ag-tune in tapno sang kamay sa timet nga agsursuro iti sang kami sa time nga agsursuro iti sasao iti apo tapno iti kastakit umunog tayo pa iti panakaawat no sino tayo kanya. MJ. Praise the Lord, brother. Medyo the technical problems ni sister tayo, Mrs. Jessica. Okay, so intay nga raw din, di tupiko tayo, tatang rabi kakabsat. Kas imbas na tatay, magbiro kung detoy, San Mateo, Kapitulo 17, versikulo 5, nga detikot in message kanya tayo. Iting ingutan tayo nga kabsat ni Brother Danmark Ganavides. Hintay nga ro din ti umuna nga question tayo kakabsat. Dati tilinaon di jay mensahe ni napo Diyos babenti biyag ni Brad Danmark. Umuna nga punto kunana, Jesus Christ is our true counselor. Ni Kristo ti pudno ang mamagbaga. Listen carefully to Christ, dumyag anasayaat kan Yesu Kristo kan iti maudi, iti may katlo to please God is to obey His commands. Inte nga dun ti umuna nga punto kakabsat. Sige. Kunana sa toy, Jesus Christ is our true counselor. Yesu Kristo ti pudno ang mamagbaga. Ti pudno ang mamati ken ni Yesu Kristo ken makiuman ken kuana. Kaano ken kasanuka ang makiuman ken kuana. Praise the Lord. Inte mga rod ayaban ni kabsat tayo, Brother Christian, mangi share iti kapanunutan na kada itoy. Brother Christian? Sige kakabsat. Once again, good evening kakabsat. So iti dating muna nga punto tayo ti inak met na adal. So nakasano nak nga makiuman ken Yesu Kristo akas pudno nga mamagbaga. Umuna ti amin di ba iti may isang agsisik iti advice, agsisik agbirbirok iti pamagbaga kuma iti sabali nga tao nya kasapulan nga wenno dumawat iti tulong
kasi masapol iti encouragement or masapol iti instruction no, kasi ammo nga once nga di may isa nga tao nga madaan ti dito nga casting nga agtartarigagay ket di ba willing nga accept nga mga what nyaman ti ibaga DJ nga mabalin na nga pagkiumanan di ba ket umuna masapol nga talaga nga EMT DJ heart no pudpud no nga ni Hesus Kristo iti mamagbaga iti biag ko before pailaeng nga agsikak iti advice na agsikak iti ibagana no before pa lang mapanakyan kwa na through reading the word of God masapol nga iyamtik di heart kon awan iti kung mag-decide kung iti may nga decision ko nga masapol nga marigatan nak nga ko or for example agsabay iti ministry ken agsabay mat iti agsabay di relationship ko ken ni God schedule ko ken ni God ken agsabay mat iti mabalin nga demand iti lubong demand iti work anyaman tas marigatan nak nga ag-decide kasi kasla ko man between life and death masapol nga ko di ko nakarod nga EMTG heart kasi anyaman nga ibagan ni Christ babaen iti sa una masapol nga ko surutet kasi no adda ngamin iti before nakpailang ko mga kitaan DJ word ni God agsik kanya na makiuman kanya na tapos adanti on nga decision ko adanti ammo kon ti aramid kada nga ko so haan nga it's better nga anak nga agsisikan iti word ni God no so nga no ni Christ iti pudpud no nga mamagbaga iti biag ko anyaman di baga na whether haan man na mapasamak ti jay ko when mapasamak anyaman di instruction na okay lang kanya then I will submit to him to that instruction the ibagan ni Christ babaan ka di sa una so that DJ my life could haanak nga haan ko madisobey isuna saan ko nga haanak nga agbasol ka DJ part iti panagi decide ko kasi siya yung isuna DJ pakiumanak di sa una babaan sa una so nga kasapulan nga tultuloy nga hijay i-embrace ko ti saon niya po Diyos amok nga no anya di bagana isu iti the best isu iti kasasayaatan saan nagtutulos nga mayaw awan saan nagtutulos nga maibaba saan nagtutulos nga mabaybayan because in His word in His instruction I am safe and I am secured and I am victorious. So, di dyan lang kakabsat. God bless. Praise the Lord, brother. Pod no una nga ado iti pakakumi-kuman tayo kada iti nga lubong. Ni Hesus Kristo iti balig tayo. Nulak iti kanayon tayo nga konsultar. Kanya nahan tayo may awan. Praise the Lord, brad. And tengarot iti sumaruno nga
panelist tayo nga mangi-share met iti revelation ni kad kanya na kada ito'y topiko tayo. Brad Lawrence. Thank you, Kuya. Limit kanya. Kasano kung makiyong uman kanya na. Pati kasi words na talaga, balin iti quiet time, iti DIPF, nagbalin nagbalin nga talagang Lord and ati ubrak, di ba siya makiuman or consult kanya na. For example, iti worldly point of view, iti misa nga da sakit na, iti ka ti pagkonsultan na di doktor. And no ano ti iba ka ti doktor, ano iti baga ti doktor, iti patient. Yung dumakit, digitay own ways nga digitay pasyente. Kaya napatpadasan siguro digiyayan nga ditay kanya kami kit at that time na rinisitahan da kuha. Tapos kit reseta lang pang 1 week. Medyo madlaw ko humalaingan na iti kada si ikatlong aldaw kit isa ka din tutang kumaran. Agkaroon na iti own decision. Kita-kit ka DJ pinag-consult ko kandidat mo na DJ continuous nga talaga DJ pinag-consult every day, every moment. Kasi possible nga kasi lang maka-overwhelm bang kasi lang daily situation nga times nagpray na kung katingaan na nagpray na nagdamag at kanigan katingaan na siyak lang ti masursuro nakamadmali na talaga digijay kasi nga instances isang kanya kung kasalunak makiuman kanigan it is moment by moment nga makiuman niya talaga kaslang so iti basis iti every decision ko ni Christ. Islam lang ibagawa ni Christian tata. DJ kanya, MJ? Praise the Lord, bro. Praise the Lord. So, pudno unay kakabsat nga ni Apo tayong Yesu Kristo iti pudno nga mamagbaga iso nalaeng iti intay pakiumanan. Oray kanya kakabsat ket dati iti kanayin ko dapat nga aramidon iti makiuman kanya na iti kanayon nga panangadal kadigiti sa una kasi ije ko ngamin nga maamuan digiti sungbat na digiti damdamagek ngahan nga masungbatan da iti malubong. So praise the Lord kakabsat intay nga rodon iti may kadwa nga punto tayo. Kunana sagtoy listen carefully to Christ. Dumngeg ang nasayaat ken ni Kristo. Anya ti rason na no apay at dumngeg ka kadigiti sao ni Yesu Kristo. Anya ti epekto na itibiyag mo daytoy. Okay, so praise the Lord. Sis Jessica, okay yan? Sige, ni palang Brad Lawrence. Sige, kanya iti kakabsat iti records ka dito yung guide question dito point tayo. Kanya ti rason na makapay nga adumag kakadagiti sa una Yesu Kristo. Kanya ti epekto na itibiyag mo dito. Kanya kami DJ sa uni Christ is eternal. Kung na nga rin nga heaven and earth will pass away but the word of the Lord will remain forever. Establish niya talaga the word ni God. It is sure foundation, unshakable foundation na iso iti
pure basis yung han nga magunggon uri uno man pay no datu makit by my own understanding, human understanding kita as lang narigat or maka han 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 kumaawatan by human standards. But but I need to trust God because He is the one. Di ba, di kin na pagpaiso iti word na. And di word na, ano epekto na iti panagbiag ko, I will, ma-prove ko talaga, no, di faithfulness na kanya. And anapay, epekto na, the word of God will help me grow in my relationship with the Lord. The word of God iso ti mag-guide kanya kung kasano na ba ang agbyag nga kasmay sa Kristiyano. Dili kanya po MJ. Sige, praise the Lord, brother. Indeed, did your word ni God, iti basis tayo on how to live our life as Christians. Praise the Lord, Brad Lawrence. Kaday tabiyag mo. Intay nga ro din, iti sister tayo. Ngayon namot iti mangi-share, iti revelation ni God kanya na. Sis Jessica. Sige. Medyo sige, inte pa lang kan ni Brad Christian. Brad Christian? Nakamute, brother. Praise God, Kapsat. Listen carefully to Christ. Kung nakapatpatag detoy, no apay nga, ano ba iti rason na nga dungegak ken ni Kristo. Tingamin dungeg ket nga nasaya at na proper listening comes proper tikot tinapintas nga panag naimbag nga rabi tayo kakabsat. Anatay question mon Brad, kuna na anya tirason na no apay adungag ka kadagiti sa ni Hesus Kristo. Anya ti epekto na iti yag mo dagitoy. So, sila dagsasa o Kapsat. Sige. So, praise the Lord. Listen carefully to Christ. When nakapatpatag iti dumngeg nga nasaya at ken ni Hesus Kristo. Kadagiti sasauna. so Apay. no siya kakabsat ket anan. No, diyan nga rod, ti dumngeg, bueno, napintas iti panagdingeg, ket proper listening. So, kasapulan nga talaga iti dumngeg ken Hesus Kristo. Apay, ana iti rason na. Kasi, iti dumngeg ken ni Hesus Kristo, ket idalan na iti maysa nga biag nga makay-ayo ken kuana. Idalan na. Kasi the word of God is our our guide. Yung iba na ni Lawrence itay. Our guide to live a life pleasing. Tapos na may ibiyag, iti biyag nga makay-ayo ken ni Apo Dios. When dati iti tarigagayan ni Apo Dios nga
nga klase iti biag nga ibiyag iti tumunggal may sa kanya tayo nga iti sa una ket isu iti mangted iti erod biag tayo na espirituan tapno tikas taketag-grow tayo, diba?Ag-grow na personally,ag-grow na in may spiritual relationship ka ni God. Ken kastamet nga agbiagak nga DJ nga San Juan, agbiagak nga di ko nakita tayo nga may please ni God iti panagbiag ko. Ta once ngamin nga hanga klaro DJ word ni God or klaro iti panag-listen ko, nga listening carefully to Christ. Kadig iti sasauna, iti biag ko kat maidalan laeng, maitunda laeng iti biag nga agbasol. When kasi kaslang arot itatay team building no nga napasamot itatay no nga proper DJ digiti instruction nga in-instruct digiti kung itatay kasi atay iti team building media office hanga klaro DJ instruction nga nangegda o hanga klaro kanyada DJ instruction. So naitunda nga siyempre naatida kasi hanga klaro DJ instruction ko kapada. As jemet kasapol nga attentive na careful na nga agdingeg kadagiti sasaon ni Apo Dios at nantikas tagatibiyag ko biag nga yung ron makayayo ka ni Apo Dios ang biag nga may daydayo isuna iti inaldaw-aldaw nga inak panag aramid kadagiti pagayakan niya. San isusurot kanya. Di lang kakabsat inak na baga. God bless. Praise the Lord, brother. Pudno na iya. Klaro nga instruction, klaro mo nga application. Praise the Lord, Brad Christian. Sige kakabsat, intay nga ro din iti may katlong punto tayo. To please God is to obey His command. Babaen ti panagtulnog ket maidaydayaw ni Kristo anya ter aramidem tapno saan ka amarigatan nga iaplikar iti bilin na. Sige, praise the Lord. Brad Lawrence. Sige. Kanya kabsat deti aramidet wa tapno hanak marigatan. Natar aramidet kapno sa anak marigatan nga apply. Nga i-apply iti bilin na. Di kanya i-clear ko nga talaga, i-clear ko ti mind ko kadigitay what ifs. I-clear ko iti what ifs nakadadong talaga iti what if ng panpanunod ko no duma. Kasi digito nga what if namin kasi lang unbelief is una. Unbelief kasi form of worrying. No entertain na kami ngayay ag-worry dalaga kung ano iti possible nga pasamak ni kursok detoy. Di yung talaga iti mangparigat kanya. And kasano kung kasano ba talaga? Di pa rin reward ni God pa rin. Talagang mag-guide sa akin no kasano na kung kasano ka hanya marigatan i-apply kasi di own ang talaga di personal nga personal nga doubts iti panunot no ka di gito nga doubts
Di, awan mo niya talaga iti ano, awan iti pintas ng idulot na in the this is Jeremiah 29:11. Dapat iti plans nga talaga ni God. On how to really pursue uh, ada gini plano na kahit na nga mapasama kanya not to harm me. So DJ ba punwok na talaga iti mind ko iti word ni God, pagpapuspos nga kanang iti Holy Spirit, tapno tapno ano, paidalan niya talaga iti Holy Spirit tapno haan na kong mayawan. DJ, iti ma-share ko, Kuya MJ. Praise the Lord, bro. Pudno unay nga agpaidalan tayo dapat ti Espiritu Santo apaman nga intay agi-aplikar iti sasao iti Dios iti pagayatan. Praise the Lord, brother. And intay nga raw din iti sumaruno ni Brother Christian. To please God is to obey His command. Babaen iti panagtulnog ket may daydayon ni Kristo. Anya ti aramiden tapno saan ka amarigatan nga i-aplikar iti bilin na. Or in short, anya iti aramidem tapno saan ka amarigatan nga mga ramid o ano, agubay. So, umuna ket DJ kasta ano, tinakita ka sa ket importante DJ pudno nga ayat pudno nga true love ken nga adda kanya ken Hesus Kristo. So no pudno nga ayatek na talaga ni Kristo iti biyag ko. Saan nagkamarigatan nga i aramiden ti bilin na, saan nagkamarigatan nga decision na iti priority, saan nagkamarigatan nga i-obey iti sasauna nga aramiden ti nga rod will na iti life ko because I love Him, because He is the content iti heart ko. He is my priority. Iso na iti linaon ti puso. At dijay pananamot ka to love. If you love me, you will obey my commands. The word na iti John. So nga dijay kailangan nga the heart ko isa lang yung kanyang i-please, so ni Hesus Kristo. So i-ayaten so na lang tapnon hanak marigatan when may mesa lang nga talaga masapo nga ayaten ti puso nilang Kristo kaan nga ti lubong when sa sinuman nga tao. Though once nga ayaten ko ni Kristo iti life ko, in doing His will, di panangaramid ko iti pagayatan niya. It's just natural. Panagayat ti padak na tao, panagayat ko iti sa sinuman. When maramid ko. Iti good works, good nga works ket natural laeng nga aramid because of this right heart, right mind. True love and genuine love can Jesus Christ. Diyan lang gawsa. God bless. Praise the Lord. Sige. Kanyak met kakabsat ket ti makita kada itoy nga kayat ni God nga ipaaramid kanyak. Anya digiti aramidek tapno saan nakamarigatan nga ag-aplikar iti bilin na. Pudno unay DJ word nga focus kakabsat. Kasi nuhang ngamin nga ni Christ ti nakapokusan iti puso kun panunot ko ijenakmet nga marigatan nga mga ramid iti pagayatan na or digiti bilbilin na. DJ ti may sa tatanga kailangan ko ubrain kakabsat focus no ana iti makapaplis, ana iti kailangan na pay
kailangan pa'y nga urnusen kadijay relationship ko kanya na no kasanok pa'y nga i-aplikar detoy commands na ket pudno dijay bagbagatan ni brother Lawrence iti pinagpaidalan iti Espiritu Santo. Okay, so DJ kanya kakabsat and iti panangidaydayo ngamin ken ni Hesus Kristo kakabsat ket para kanya ket may nga pribilehyo kasi He is the Lord of Lords, He is the King of Kings, and nagpribilehyo nga kas may nga tao, may nga nilalang ket maidaydayaw ko iti nakiimbag nga nagan na. Praise the Lord. DJ kanyak kakabsat kasi iti masapul ko nga aramiden di pinang focus. I need to fix my eyes on my Lord Jesus Christ. So, intay nga ro din kakabsat iti summary and application tayo nga matunan ni Brother Christian. Brother Christian, Sige, Kabsat, let's summarize this. Kahit ko lang kitan DJ umunang ako. Jay talulatan, Kabsat, tapi kami masip Brady Lawrence. So, 3 points na. Tayo kat Jesus Christ is our true counselor. When kung natin itat tayo, napupudno nga ni Kristo nga talaga iti mamagbaga tayo, we should really open our hearts and empty it so that yung pag-listen natin sa kanyang mga instruction will truly yung kanyang mga word will truly rooted sa ating heart when maimula na freely when awan iti makasagabal because na-empty awanin na-empty DJ heart and it's only the word of God iti linaon na so that the number 3 we can naturally please God and obey Him, obey that word nga na-store iti heart tayo every moment iti panagbiag tayo. Let's continue to do this, brothers and sisters, because these are the only things that can please our living God, the Lord Jesus Christ, whom we have received, and through Him we have this life. So God bless ka, Absat. okay, praise the Lord, Brad Christian, kadita na imbalitukan nga sa iti Diyos, iti kay masapul tayo nga aramiden akas maysa nga anak iti Diyos. So praise the Lord. Intay nga ro din dinggan kakabsat iti nakapimpintas nga part na detoy tayo, detoy aramid tayo, iti panagdingeg, iti naimbag nga damag nga may panggep kanya po tayo nga Hesus Kristo. Nga matunan ni Brother Lawrence Tomas. Brother Lawrence? Nakamute. Nakamute, bro. Sige, kakabsat, agsubdi tayo iti passage tayo tatang aguntaway, kuna na to'y agsasaupay laing ni Pedro, idi adda na ranyag na ulep anang linong katakwada. At atimek anagapu iti ulep anagkuna, daytoy ti anak ko adungdungwek, ken pakarag sakak unay, dumingig kayo ken kuana. Kahit ko lang sublyanan di kita'y sino ba iti dingdingkin tayo iti panagbiag tayo. Marahil di kita'y ti life tayo ti life tayo ada kami iti decisions nga aramidin tayo. Hindi kita nga decisions ino ti ba iti pagkapkapod na. Dito ba nga decision
ket agapo ba ni Christ or agapo kadi iti self tayo or agapo iti demonic wisdom. Because DJ ngamin kabsat no once nga agbibiyag tayo iti basol, klaro nga tidingdingkin tayo ket iti counsel iti devil. So, kitan tayo, anakadidigiti usually og ubraen nga basol iti may nga tao. Una pa lang, ibagbaga na jay Revelations 21:8 or Paltiing 21:8. But the cowardly, the unbelieving, the vile, the murderers, the sexually immorals, those who practice magic arts, the idolaters, and all liars, their place will be in the fiery lake of burning sulfur, which is the second death. Yay, liars, amin nga liars. Amin nga liars. Yung pinag-sweetik lang din. Yung ko na nakaroon dyan, Romans 3:23, amin nga tao ket nagpasol. And pagkapkapuan na kami dito, tingaming tao, ti pinagbiag na, nuhan na ang amo ni Jesus Christ. Klaro kami nga ito pagkonsultan lang ti tao ngamin no ka is demon or devil. Kasi DJ normal mo bubraan ng tao. No awan kini Christ. And ano ti epekto na dating sa basol. Epekto na dating sa basol, separation, iti relationship kini God. Mayaw awan tayo. And hell iti bagsak na. And sino nga rod iti dingding tayo. Naklaro din bagwa na toy daytoy ti anak ko adungdungwek ken pakaragsakak unay dungig kayo ken kuana. Dinggin tayo ni Christ iti panagbiag tayo. Dinggin tayo no ana iti kayat na iti panagbiag tayo. And may sarambot iti kayat na iti panagbiag tayo agkaroon tayo iti na isubli nga relationship kanya na. Relationship tayo nga naputol maisubli. And masapol tayo nga dinggin nga talaga isunatap na iti kastakit haan tayo nga mayawan, haan tayo nga mapariwara, haan tayo nga haan ni agbalin ano ba iti life tayo? Agbalin na nagulo. So, tangarot kapsat kahit ni Christ nga agsubli kayo kanya na. Dinggin nyo iti decision na. Right now, ada iti decision ni aramidin nyo if that decision ni Christ iti dinggin nyo iti pinagbiagyo. So, kahit nga rin ng veteran, iti may isang kararag, and nag-pray tayo, kapsat, pag-pray you personally. Let's kararag tayo. O Diyos mi, nga manakabalin amin. Aminik o ako, nga managbasula. Tilaing bagbagik, iti dilingdingig ko, kataanak na nagkamangking ka. Tatangarod ng gundaway, luktak ti puso, pastrehekon ni Jesucristo, kas apo in mga isalakan ko. Iti isun o apo, iti dingdinggig nga kanayo. Pagbabawyak o apo, dagitoy basol nga naramid ko. Tanggundaway, ay bakmet, Holy Spirit, na mangidalan kanyak. Nagyamanak ka diti barong nga biyag, ngayon paay mo kanyak. Tinagan niya kong Jesus. Amen. Kahit ko lang i-share DJ Moodi,
Proverbs 19:20. Discuss mo lang Denmark iti Merkules. Listen to advice and accept instruction, and in the end, you will be wise. No kaya no kaya tayo talaga agbalin nga wise, ag-listen tayo iti advice ni Christ. Ag-listen tayo iti ag-listen tayo nga talaga kini God tapno iti kasta. Agbalin tayo nga truly wise in the sight of God. God bless you, kakapsat. Kami. Praise the Lord, nakabit kaya. Praise the Lord, brother. Nakadeta na inbalitukan nga naibag adamag nga gapo kinapo tayo ng Yesu Kristo. So ita nga oras kakapsat, intay nga ruden iti announcements. Sige, pakikita announcements bro, Brad Lawrence. Okay, so praise the Lord. Dito di schedules tayo kakabsat. Our lifeline every Wednesday, mangrugi sunat 6:15 to 7:15 p.m. Kakabsat napintas nga online tayo in advance tat na maparugi tayo dito kasi adapay no pa DJ part na nga icebreaker tapno mamurmurayan tayo. Sakbay tayo nga dinggen yan dayawin na po tayo nga Heso Kristo dito. Nagbabagitan tayo. Ken detoy, Lifeline topic review every Thursday to Tuesday. And mas umunog pay, dati may bukit-kitan pay, dati nagbalin nga topic ko tayo iti Lifeline, iti Wednesday na kakakapsat. Can I encourage everyone nga paset ka detoy, day in prayer and fasting tayo every first Saturday of the month. So na, DJ place to be announced na lang kakapsat. And Freedom in Christ weekend. So are you excited mga kapatid? Kada ito'y umay nga Mayo 28. Iso iti FIC. Are you willing kakapsat nga maset free then come and join that Freedom in Christ weekend. You can contact DJ Anayan kakapsat leader yo. No kasano ita ag-join ka dito. And also our Sunday worship service at the face-to-face at the live via Facebook page and YouTube. Just visit Lakas Angkan Lawag. Once again, Lakas Angkan Lawag. I-like nyo kakapsat at nangod agbalin kayo nga updated. Kan kastapay kakapsat iti Pisol class every Sunday isuna 1:30 to 2:30 p.m. And I think may mga new sets na din kaya nga ag-attend kada iti Pisol class. Praise the Lord, iti biyag ti tumunggal may sama daydayaw na apo Dios iti biyag iti kakabsat ni Brad Christian, ni Brad Lawrence, ni Sis Jessica. Dati nga rodan kakabsat iti naglipasan datoy Lifeline topic review to you. See you once again kakabsat. Praise the Lord. God bless. God bless everyone. God bless, brothers and God sisters. bless. See you again next week. Praise the Lord. God Praise bless God. everyone. God bless everyone. Praise the Lord, Nanay, for being victorious. Praise the Din mo Lord. na ading. Praise the Lord. Nanay Joelyn Eugenio. And God bless. God bless. God bless kakabsat. Bye-bye.